velkomin á Þekki.is. Ég heiti Berglind. Og ég heiti Kristín. Í þessu loka þætti fyrirmyndar frumkvöðla ætlum við að senda beint út frá Söðarkróki. Og við erum komin hingað með fulltrúa allra fyrirtækjara sem að hafa tekið þátt í þáttunum og góða gesti. Já, gestirnir ætla að ræða við okkur og með okkur verkefnin og frumkvöðlastar almennt. Og það eru Laufey Kristín Skúladóttir, verkefnisstjóri á Sveitarfélaginu Skagafirði og Unnur Valborg Hilmarsdóttir, stjórnendamark þjálfi og oddviti á sveitarstjórnar Húnþings vestra. Velkomin. Takk. En við ætlum að byrja því að sjá brot úr þáttunum þeirra Floating Fender Chair og tölvleikjameistarinn Kollafossi og skrautmynd. Og þetta er hérna fríholt sem að er notað til þess að hafa á milli skips og bryggju til þess að verja bæði skipið og bryggjur og þetta er uppblásið mjúkt og fínt Var einhver kveikja hérna sem að kannski fjallar það að nýta þann efni við sem þú hefur og gera úr því samt hágæða hönnuveru að sem sagt að gangast við í hver þú ert og hvað þú kemur og í hvaða umhverfi hlutni spretta og að það sé eitthvað sem við eigum að sýna í því sem við erum að gera í vörun okkar eða byggingun eða hvað sem við erum að fást við. Við erum sem sagt að þróa stóla og þetta svona eins konar stóla fjölskylda Þeir eru sem sagt, allir undir úr sama efni við og við erum að nýta sömu deililausnir, getum við sagt, í öllum stólunum. Þetta sem sagt, já, sem sagt, Game Dev Residency fyrir tölvuleikja hönniði, sett upp hérna á Kollafossi. Þar sem að tölvuleikja hönniði geta komið búið í eina viku, tvær vikur, fjóra vikur eftir samningi og sást, unnið í sveitasælunni að sínum verkefnum. Hugmyndin kviknaði fyrst 2013. Þá sem sagt fór ég til Danmerkur og hitti þar, eða sem fór þar á svokalla Game Jam, þar sem að var að vinna með öðrum töluleikjahönnum yfir mjög stuttan tíma, búið til töluleiki. Fór þar sem sagt á Game Jam sem að hét Exile Game Jam. Og það var einmitt auglýst sko, það væri út í sveit. Út í óbyðum, langt frá ís og þýs borgarinnar. Og ég fer þarna og þetta þú veist, það eru malbikaði vegir og það er matvörubúð, það er bensínstöð, og það er rist og skóli og svo framvegis. Og ég sagði henni við bara þá sem að skipla þetta, sagði ég geti nú gert meiri óbyðir heldur en þetta. Svo kom á Game Jam, þeir voru alveg sögðu við mig sko að þeir voru valla að þora þessu fyrst. Svo letuðu bara vaða og sá ekki eftir því. Sem svona frekar skrítið út að ég tekna sig er ég ekki að bjóða það neitt. Þegar maður svona lítur í kring, það er, ég er að bjóða alveg fullt af engu. Þetta þegar maður lítur í kring, það er ekkert hérna. Þannig ég er að bjóða bara mjög mikið af engu. Við bjóðum alltaf fyrir sunnan, ég og Valur, maður minn. Svo flytjum við hingað norður að því að hann fær vinnu hérna í Fab Lab. Þannig að Fabrication Laboratory hjá Nýsköpunarmiðstöð Íslands og er verkefnastjóri yfir Fablabsmiðinni hér. Og það byrjaði alveg á því að ég byrjaði að fara til hans í vinnuna og bara byrjaði svona að prófa mig áfram og prófa eitthvað þar. Og síðan bara einhvern veginn var þetta alltaf meira og meira og miklu skemmtilegra heldur en vinnan sem ég var í sem var samt mjög skemmtileg líka. En, hérna, en samt einhvern veginn hafði þetta yfir höndina því að það, bara, það er eitthvað við það. Að sjá hugmyndi sína verða veruleika, geta bara haldið á þeim. Þú veist, ég hef alltaf verið að gera svolítið mikið í höndunum, hérna í handavinni, bara prjóna og hekla og þess aftar eitthvað. Þetta var einhvern veginn svona allt öðru í sig. Og það má eiginlega segja að þar hafi boltinn byrjað að rúlla, sko. Ég fæ rosalega oft hugmyndir þegar ég var að sofa og gleyminni mjög oft þegar ég vakna, þannig að ég á það til að bara, þú veist, bara, hei, maður þetta hug bara nýjan jólkött. Þú veist, gera kertsjaka, þú veist, með hjarta, þannig að það verður mér svona gló í augunum. Bara myndu það
og þá bara svona ok, mest að byrja því eða þú veist, þá mann maður svona hlustar það og þá, þú veist, dettur mér það í hug aftur daginn eftir eða get fara að vinna í því. Ég hef nýtt mér hérna mjög mikið hérna ráðgjána hjá SSMV. Þau eru bara æðisleg og vilja allt fyrir mann gera. Einar Daniel Karlsson frá Floating Fendelsir, Jóhannes Gunnar Þorsteinsson frá tölvuleikja miðstöðinni Kollafossi og Lillu Gunnarsdóttir frá Skrautmenn. Velkomin hingað til okkar. Takk. En við byrjum kannski á Floating Fendelsir. Laufey, ert þú með ykkur góðar aðeins góða góðar fyrir þau? Ég veit það ekki. Hérna, fyrst og langar bara að þakka fyrir þess að þetta. Mér finnst það ótrúlega hérna, skemmtilegt og flott hérna, framtaka okkur að vekja athygli á þessu skemmtilega frumkvöðlisfæri sem hérna í þjóðungnum. Og hérna, það verið gaman að fylgjast með ykkur. Og ég sérstaklega gaman að fylgjast með, ég búin að vera mjög forvitin Floating Fendelsir frá hérna, SSMV útlituninni hérna en daginn, hvað þetta væri nú eiginlega og þetta komið skemmtilega óvart. Hérna, ótrúlega frumleg og flott hugmynd. Sem að hérna, já, býða áftur að bjóða okkur miklu möguleika, held ég, á svæðinu, sko. Þið ætlið ykkur að framleiða það ekki stólana á pannkaka, það ekki rétt skilja mér. Jó, það lagt með það. Já. Og endir ég. Já. Ég finnur fórtindandi með hérna, verðlagninguna á þeim. Er þetta sem hugsað að þetta verði svona í þessum prísklassa að vera dýr, hönnunavara eða hvernig hefðu hugsað það? Já, það við erum náttúrulega að taka mið af sem sagt, svona einhvers konar sambarlegri veru. Já. En, jó, við erum að hafa þetta svona til blott og dýrt. Mm. Þetta er ótrúlega hérna, skemmtileg hugmynd og ég er alltaf hrifin af því þegar það er verið að finna ný not fyrir hluti sem maður sko, þekkir í öðru samhengi. Ég hef nú reyndað að vera svo heppin að fá að sjá prototýpur af þessum hérna, stólum og virkilega hérna, skemmtileg hugmynd. Hvað hérna, í sambandi við þeir eru nú vantilega komin frekar langt í þróunarferlinu á stólunum og eru komin með þessu sem er prototýpur og svoleiðis. Hvað heldur þessi langt þátt til að geti farið að framleiða sagt, fyrir markað? Ég þarf nú ekki að segja það, en við ætlum endur að reyna að koma sem sagt, fyrstu gerð á hönnunamars í bænum. Sveist í mars. Já, hún er vóð. Ég er líka forvitin, hérna, hafið þið rekist á eitthvað sambarlegt á markaðum? Nei, ég rauninni ekki þessu líkt, sko. Það, nei. Það gefur náttúrulega góða möguleika að vera til markasetninguna og kynninguna að þetta er eitthvað sem er algjörlega nýtt. Já. Ný hugmynd og það er einmitt mikið inn ef maður slettir núna sko þetta að svona, já, svona öðruvísi húsgögn og akkur þetta að nýta hluti með öðrum hætti heldur en við erum vön. Já, það er þetta mjög skemmtilegt. Við erum búin sérst að búa til svona fruggerð eins og þú sást og bara lofa nokkuð góður sko. Hversu, sko, þið komið svolítið óvægt í sástólana að hérna, þessi belgir virðast nýðstekkir og lítið svona tegjast til. Þolir þetta bara endur í stóla við hvernig er það? Hafið prófað þetta? Já, þetta er náttúrulega búið að prófa það sem þetta er á milli skips og bryggjum. Já, auðvitað. Það er æðið mikið þrýstingur á þar. Já. Þannig að Þetta ætti að halda með að þungum karmanni. Já, það var síðan ég skoðum í yfir. Takkulega. Hvernig sjáum þér svo fyrir ykkur, kannski næsta ári, næstu tvö árin, þá í sambandi við þá frekari þá sölu og markastetningu. Nú gerir ég nú ráð fyrir að þið viljið fara að fá kannski einhverja innkomu og ná að selja þetta út. Hérna, hafið þið gert einhverja ráðstafanir þá varandi sölumannesku eða eitthvað í þáttina? Nei, við erum nú ekki búin að gera það. Það náttúrulega tekur einhver tíma að þróa þetta, alveg full þróa þetta. Og síðan kannski hugsa okkur svona að nota netið og svona sölusíður og hönnunarsíður og svona eitthvað til þess að koma þess á framfæri.
það kannski að því að það var að tala sko hvort við hefum einhver ráð að svona mitt ráð á þessu stigi væri að fara að huga fljótlega að því hvernig sölukanalega ætla að nota því að hérna það sem að sér oft, þau veit ekki hvort að lefið tekur undir það að frumkvöðlinn brennur svo gríðarlega fyrir hugmyndinni og svo fastur í hugmyndinni sjálfi að hann er kannski ekki endilega besti aðeirinn til þess að ganga milli manna og svo selja fulluna vöru þegar þar kemur. Þannig að ég myndi hvert ykkur til þess að fara að huga svona að því hvernig þið segir fyrir ykkur sölu kanalinn sem slíkan og hver heldir er hann að vera utan það. Þannig að þið lettu ekki í því að kæmi svona allt einu stóllinn tilbúin og svo kemur gat nokkuð til í raun og verið geti farið að selja. Ég tek alveg undir þetta, þetta er alveg mjög góða punktur af því að líka oft er að þannig að þú koma með eitthvað lítinn á markaðinn, þú þarft aðeins að hérna, sýna fólki þetta tvist og þrisvar, þannig að það meðtekið og verið spennt og hérna og einmitt að bara byrja að kynda undir einhvern svona vendingum og einhvern svona, hérna, einhvern svona spenningi fyrir vörunni og því að sé alveg bara vert að byrja á bara því fyrst því betra, hugsa ég. Jafnvel fljótlega að fara að setja upp heimasíðun eða einhver svona kynningu hins vegar í þessum svona hönnunarbransa að þá er líka pínu viðkvæmt að fara að tísa of mikið á sko útlitinu og hvernig þetta er gert sko því að við veitum alltaf ekkert hvort einhver óbrotir aðeins að það núti færu bara að staða með hugmyndina sjálfi sko en svona einhvern veginn annað væri hægt að svona byrja að kynna þetta og huga að því hvernig við svo ætlum að hafa sölun í framhaldinu. Þið eru náttúrulega út í þessu hönnun og vendar ferli, er ekki? Jú, það er eitthvað. Já, þannig að það er kannski lítið hægt að gera fyrir að það er farið að skýrast. Já, akkurat. En hvernig hérna, lést ykkur á töluleikjamiðstöð upp í lengstum við miðfyrir? Já, ég má kannski byrja bara svakalega vel og það sem að ég hérna kann sérstaklega vel við þessa hugmynd er að og hún er eins mikið út fyrir boxið eins og getur mögulega verið því að sko ekki bara er þetta afskekkt hérna upp í dal heldur líka sko en netsamband þarna hefur verið mjög stopult og ekki alveg komið í sko fullnægjandi horf sko þegar dag þannig að þetta er ekki bara út fyrir kassan heldur líka sko þetta er eins langt út fyrir að það getur mögulega verið þannig að minnst það virkilega skemmtileg hugmynd og verður gaman að fylgjast með henni þróast í framtíðinni. Ég er alveg samlega, þetta er alveg ótrúlega spennandi hugmynd og einmitt, ég held að, sko, einmitt að þetta er það sem við, bara ekki bara í þessu artist residency hérna, pælingum, heldur bara í öllu ferðarþjónustu öllu við erum að keyra meira á þessa kyrrð og einangrun og myrkur og hérna, þessa einvöru sem er hægt að ná sér í nánast hvað sem er. Og hérna, og ég þó var alveg einn neglan á höfuðið, þeir sem að hérna, búa náttúrulega í mannmörgum, stórmörgum þar sem að hérna, þitt svona persónulega ríma er oft mjög lítið, ég held að það hérna, fólk sé örglega tilbúið til að greiða þá var fjárað eftir sem fá bara hérna, svona solitude sem maður sleppi sko. Já. Á móti kemur um þetta hérna, það verður náttúrulega kannski þér í hag að berjast hjá sveitastjórnu fyrir bættu netsambandi eða mínu eða einhverjum. Og svo náttúrulega hérna upp á sko að verðleggja sig náttúrulega rétt af því að hérna þú ert að velja þér náttúrulega þinn markhóp sko og hérna og ég efast ekki þú hefur góð sambönd bara frá því úr þínum skóla og sko til hann hérna veiða fólk og hérna áhrifa fólk í þessum heimi til lík. Það vantar ekki sko. Eins og að verðleggja, það er náttúrulega verið góður í það. Það er verið þessi hluti. Það er eitthvað fyrir frumkvöluna að verðleggja sjálfan sig því þú ert að svolítið að gefa part af þeir sko. Akkurat. En vera óhræddur við það. Er það sem veist eitthvað svona, kannski helstu það sem ábending að fara að huga því að verðleggja sig og skrifa það hluta? Og það er akkurat þetta eins og Jóhannes nefnir að það er svo líkt í frumkvöðunum að hann var erfitt með að verðleggja í rauninni, hann er að selja svolítið barnið sitt. Ja. En þetta er hugmyndin hans sem hann er búin að vera að ganga með í maganum að það er svolítið erfitt að setja verðmið á það. Og sérstaklega þegar það er eitthvað svona, sko, þú getur ekki bara að reikna hráefniskostnað og svo eitthvað smá álagningu eftir, það er svona, það er miklu fleiri þættir sem það er að taka inn í. En hérna, það er líka, sko, kosturinn við þessa hugmynd er, og eins og það er sagt sjálfur, sko, að þetta er að því að við vitum best, sko, einstakt í heiminum. Og það er eitthvað sem getur keyrt, kannski, dálítið grimmar á, og það sem er einstakt í heiminum, er hægt að verðleggja herra heldur en það sem er til í oflót, sko. Það er virkilega. Þannig að... Ég er þess að, sko,
setti svo fyrsta verðið mitt á þetta að mánuður 100.000 skall, rúmlega. Og svo erum við búin að vera með gest frá Brooklyn í mánuð, þannig að vera ennþá. Og hann hefði sagði um mig, sko, þegar hún að ílok mánuð og nefnda um mig að kom með flugmiðanum og öllu og komast á staðinn og matarkostnað, þá er þetta ódýrari heldur en að búa í Brooklyn. Þannig að ég held ég megi öll að hækka verði hann sko. Ég er þá að hætta mjög lagt til að byrja með það að prófa þetta. En hefur verið kynntir þá einhverjar, hérna, eða ert í sambandi við aðra svona listamiðstöðar eins og hérna NES listamiðstöð eða? Ég er mjög mikið að skoða það. Það er mikið búið sambandi, ég er búin að hafa alltaf auðvitað með bæði NES listu og síðan fleiri áhugarmiðstöðum úr allt Ísland. Svo er ég líka búin að vera að skoða þessi, sem sagt, game jam eða þessi fólk hittist yfir nokkra daga og hvernig þeir eru að dæla þessi. Og hvernig er auðvitað, þetta er svona byggt á því mótinni, nema alltaf bara yfir lengri tíma, sko. Þannig að það er aðra það sem ég búin að vera að skoða, sko. Og svo í bland við bara svona túristiðinaðin á Íslandi, líka svona orðvist hópið eða byggja eða já, eða sumarhús við um sveit, sko. Já. Og að skoða það líka. Já, þannig að þú ert jafnir með einhverja pælingar þegar maður að koma fyrir einhverjum kannski smá hísu með einhver slíku. Já, það var svona já. Garlega draunur, fyrir lengur tíma. Þá er það alltaf var svona hugmynd og komið með mér þessa sko, teikningu, grunnteikningu að því. Já, akkurat. Það er svona eins og það er bara svona einmitt í bókavarninu. Það verður tilbúið alltaf þegar að við kemur, þá var komið með þessa hugmynd alltaf. Já, akkurat. Ég skulum við ekki það fyrir. Já, bara. Já, samt að það er ekki nokkuð stóla líka. Já, stóla er í hérna, en það er eitt sem ég veldi fyrir mig, sko, því þú erum alltaf sýnt með því bara að hindra þessu framkvæmd, að það er, þú veist, þú sér lítið að hindrunum í veginum, eins og ég nefndi á það, að ég veldi fyrir mig, sko, hversu stórt hefur leiftur að hugsa þetta? Sko, allavega, sko, ég er að hugsa að þannig að það svipa eins og það er mjög fyrir ekki og bændur hugsa, sko, það er að starka hægt og rólega. Þannig ég byrjaði eins mátt og mögulegt er með plást fyrir þrjá sem sagt og ég er bara með þetta hans í heimahúsi. Þannig að hérna var mjög svona persónulegt og lítið. Svo sko var hugmyndin einmitt, sko, svo getur maður starkað að það getur maður byggt einmitt lítið smáhísi sem það bara rétt svo fyrir gott fyrir þess að sofa í, sko. Og síðan væri það aðra vinnuaðstæðan í á sveitarlandi sjálfum á Kollafossi. Og síðan vorum við líka komið teikningu af því, sko, ef að það myndi ganga lengra, þá getum við byggt, sko, annað hús sem væri þá vinnuaðstæðan. Þá væri það bara byggt svipað eins og tæknifyrirtæki, þannig sé með, sko, þessi opnu rými, nokkrar litlar, svona, hálflokaðar skrifstofu kannski. Og svo var alltaf innan með það, sko, en alltaf bæta, það var nú hugsað þannig að það var alltaf hægt að bæta við, sko, það var svona eining. Já. Og svo var þetta líka, sko, gömlu fjárhúsin þarna sem eru ennþá í toppskaldi þannig sé. Þá er það, við þetta nýta það, ef það veitir starkt eitthvað það er við. Þannig getur við bara innrétta það. Já. Það er alltaf áttan ekki fólkið hannig. Þannig að ég heyra já, yfir árið. En alltaf vandamálið með þetta, svona, það sem er svona aðeins, maður hefur mest áhyggjur hann er sko að þetta er náttúrulega mjög lítill markaður. Þetta er náttúrulega mjög svona nýs markaður, sko, að það er bara örfáður töluleika þannig við þannig sé heiminum, sko. Það er náttúrulega svona stækandi, eða ekki? Jú, það er alltaf stækandi, en þetta er svona tæmandi, svolítið tæmandi listi, sko. Þannig að maður hugsa sko í framtíðina, þú veist, einhvern tíma mjög þetta og já, kannski gæti vel verið þetta springi og það haldi bara áfram að koma fullt af fólki en gæti vel verið þetta að fara að hitta eitthvað tag. Eða þú fara fast að koma. Já, já, fast að koma. Það er með þannig með að sko isolation game, en það eru helmingur sem er komin að koma í annað skipti. Já. Þá sko er maður líka með uppsvæði, sko, þá getur maður sem sagt aðlaga þetta og snúður upp í hérna þá töluleika fyrirtæki. Þá geti ég fengið fólk í vinnu þarna sem staðin fyrir bara að koma með gesti sem eru að vinna í sínu verkefnum. Þá geti ég verið að fengið gesti sem ég geti síðan líka ráðið. Akkurat.
og þá sérstaklega þegar en þetta netengin komið, ljósleginn komið núna og að þá lítið sem stoppar það svo. Já, og þá getur þessi vinnar að verið í einn mánuð eða eitthvað og síðan farið til Svíþjóð aldrei áfram vinnar henni. Akkurat, já. Það var kannski þessi hugsun sem ég var að pína fisk eftir. Það er þetta fyrir þess en þá svona kannski tímabundna dvöl eða hvort það væri þá einhver frekara verkefni með í rauninni sko rekin hönnun á miðstöð á Kollafossi þó svo að starfsfólki sé kannski staðsett eftir stöðar annars þegar í heiminum. Það er mætti að segja að ég sé að byggja grunninn að því sem við langar að hafa í náttíð. Þetta er meðlega fyrsta skrefið. Já, einmitt. En hérna, Laufey. Þú þekkir Astrid Skrautnes. Já, í tölum við þetta lagið. Já, já, algjörlega. Hvað finnst þér hérna? Við bara mjög spennandi sem hún Lilja er að gera og hérna, ég hef nú fengið að hérna, nýsast aðeins í vinnustofunni hjá henni og í skúrnum og skoða skerana. Mér finnst þetta bara mjög spennandi og bara frábært og hérna, ég hljósa eftir í þættinum hvað hérna, að þú uppgötvaði það svona bara á hérna, gamalsaldri eða svona að það væri hægt að vinna með eitthvað svona sem að hérna fín orð eitthvað sem að hérna gæði manni svona mikið sem að væri svona skemmtilegt og svona hérna svona, já, svona gefandi fyrir mann og mér fannst það alveg frábært og hérna mikil fyrirmyndi því fyrir annað fólk að hérna að bara elta draumana og hérna láta ekkit hindra sig í því sko. Þannig að ég náttúrulega, það fylgst með þessu, ég ekki hvort að hérna, og fylgst bara spennandi það sem þú ert að gera og hérna, einmitt bara langar bara að vita hvort þú sért að koma með einhverja fleiri vörulínur eða hefur hugsað þér að svona einhvern veginn að expanda þetta einhvern veginn hver, þú veist? Já, ég náttúrulega sko, ég á fulla bók sko, í hugmyndum. Ég hérna, það nefnilega, þegar ég byrjaði, þá brann ég svo þetta því að mér langar bara að gera allt sem þetta hug, þú veist, að ég fekk hversu margar hugmyndir og það langar með, þú veist, að framkvæma þær og sjá þær og eitthvað svona. En ég núna var að matta mig á því, sko, maður þarf kannski að hlúa líka að hugmyndunum sem við komum fram og vinna þeim svona betur með þær og þá var bara rosalega, þú veist, ég var bara rosalega heppin að eiga hinar hugmyndina sem bara svona í bakhandinni. Að því, þú veist, maður vill alltaf veist, sjá þróun og nýja vörur. Ég er ekkert að selja til þannig, þú veist, sama óróan í, þú veist, 10 ár. Eða, þú veist, maður skiljanlega nettast alltaf það sem maður er með, sko. En jú, ég er alveg með nokkra hugmyndir núna í sem við langar að fara að byrja með núna í janúar. Svona eftir jólausina, þá erum við bara að hérna, gefa mig tíma í svona nýrt þróun. Hvað segir þú húnur? Ég er samanlega minnst hérna frábært hjá maður sér og það var reynda við umgur öll að sjá fólk sem getur hérna svona séð hérna draumana sína að verða að veruleika og getur gert það sem að það svona brennur fyrir það sem það býr og þurfi ekki að vera að færa sem séð til þess að geta gert það sem það langar til og minnst það frábært og klárlega verður það kvartning fyrir aðra sem að ganga með einhver draumi maður. Það sem að ég var hérna, sérstaklega ána með þegar ég horfði á hérna, þáttum við þér var að þú leitaði þér aðstoðar strax í upphafi þá þekkti svo vaskaskendilega sterk í sem sagt pappismálin og bókaldi og það saman og það er svona eitt af því sem ég hef séð frumkvöla oft flaska á það er þeir alltaf að gera allt sjálfur og meina, ég hef verið í þeim skorum sjálf en tíma maður sér kannski betur varir í því að huga að framhjöskjarni eða markasetningunni frekar að vera að vesnast í bókaldinu. Þannig að ég var mjög ánægð að sjá það og hvet ykkur hinn til þess að gera það sama, að fá aðstoð við þessi verkefni sem maður er kannski ekki endilega sterkur í. Þú ert best í því að hanna og framlega og láta það einhvern annan vera í því. Samarinn verið með gildir með markasetningu og það er beina og óbeina markasetningu að finna þá bara einhvern sem er góður í því og setja það í hendunar á þeim aðila. Ég er sveikur þetta, ég har skoða bókaldið þetta. Já, bókaldið. Og þetta sem maður tekur bara þennan aðmarkað þátt, þegar þú horfir á tímann og sem tekur sér bæði að setja sér inn í þetta og vinna við þetta, að þá er þetta ekki það dýr þjónust að borgi sig að vera hvað hausur gefur í sjálfur. Þannig að mér finnst það hérna mjög gott. Þessi ég líka hrifin af varandi, sko, það er sko sagan mín. Akkur þetta að þú uppgötar hvað sem við segjum á gamansaldri hvað það er. Þú uppgötar þú getur umlifið það sem þú hefur gaman af og bara hellir þér á fullum krafti út í það.
og það reyndar líka og líka við hinar hugmyndirnar tvær að það svo mikilvægt ef þú ert að reyna að markaðsetja vöru og sért með góða sögu á bakvið hana. Að sagan getur verið svo stór þáttur í markaðsetningu. Já, það einmitt ég flaskar mín á því fyrst held ég sko að ég var svo feimin að það setja mig eða að segja frá mér því að bara fólk hefur engan áhuga að vita það eitthvað Svo er það ekki eina sem að hlusti þetta Og síðan allt í henni fattar bara, ó, ef fólk villu viti þetta Þetta þegar fólk, ég er búin að opna vinnstofanum mínu núna og er búin að fá mikið af gestum til mín sem bara alveg svakalega gaman Og ég finn ég alveg bara að þú veist að mér finnst líka svo gaman að segja frá já, ég fekk þessa hugmynd að því að og þá fólk hann, já, er það og þú finn ég hann svona, já, þeim þykir líka vært með vöruna að því að mér þykir vært með hana út af þessu eða þú veist, ég svona ef það þessi saga á baku og það líka þetta sko að fólk vill kaupa fólki já einhver frekar heldur en einhverju risustóru batteríum sko þannig að endilega bara lefa sögunni en að skýni gegnum allt sem að þetta gera og jafnvel þetta að segja frá þess að ég fekk þessa hugmynd að þessu meni þegar ég var að gera þetta og það bara gefur hlutum miklu meira vægi. Miklu meira vægi. Og fólk að það að miklu persónulega fyrir fólk og það vill frekar eiga gott einhver persónulega handgefa íslensku hluti í staðinn fyrir að kaupa eitthvað fjöldaframleitt frá Asi sem hefur ekki þennan persónulega faktor sko. Nei. En almennt séð þá myndi þeirra alveg að frumkvöðum að leita sér aðstofa með markaðsetning og verðlöfning og skipta þessi. Já, ef það finnst ég ekki verið að standa sterkt í þeim og bara alveg algjörlega og ef mynd að vera óhlætt við að setja sig og sínu sögur svolítið í fólkunum. Það gott við að styrta mér svo. Við þakkum það bara Einar Daníel komuna og Jóhannesi og Lilju og hérna óskum ykkur bara góð skilgis með verkefnin ykkar og vonum að þáttaka ykkar í svo þætti að við komum ykkur að gagni. Takk fyrir það. Og hérna, já, það samtök sveitarfélaga Norðurlandi vestra hafa styrkt þessi verkefni sem er í þessum þáttum með einu og öðrum hætti og þau vilja endilega færa ykkur blóm. Sólveig Olga er komin hérna og þessi sem var. Komið sér. Kæra takkir fyrir komuna, en fulltrúi Ísgeir skalli miður ekki verið með okkur dag, en á meðan að fulltrúar að Ísbrotin og Gans koma sér fyrir hérna hjá okkur, þá ætlum við að sjá myndskeið úr hinum 13.3. Ískil að stofna 99 og en við kaupum það 2008 af stofnendum og ég og mág minn Gunnar sem kaupum þetta en þetta bara svona fjölskyldu fyrirtæki hjá okkur. Þetta svona framleiðsla á gelpókum og svona gelmótum sem eru aðlega notar í þess að viðhalda kælingu og fiski í útflutningi. Svo erum við smá líka svona heilsulínu sem eru svona bara lítill hlut af framleiðslunni. En langt stæðist hlutin er þess að móttu sem við seljum í fiskvinnslur. Það er svo ekki sést að það er gelið og gelugunin. Hún gerða verkum að það helst lengur kalt og við heldur lengur kælingu heldur en bara að vera í ís eða frosið vatnum að ræða. Jú, við auðljusnum tölvöld en mest hefur þetta við seljum bara sjálft að svona alltaf stig magnast salan hefur frá því við keiptum alltaf aðeins aukist aðeins á hverju ári. Og það er kannski mest bara eftirspurn, varan er góð og besta auðlýsingin. Við erum enda búin að senda nokkra sendinga til Noregs en markaðsæðir fyrir okkar í Færeyjum hefur ekki skilað ennþá árangri en við erum alveg samfarnir það muni gerast. Við hefum verið mikið að einblýna á þessa fisk og hefum bara verið allir okkar kraftur kannski farið í að bara að sinna þessari aukni eftirspurn þar og það er klárlega við erum mikið inni í heilsuvörunni og hún er líka hönnum með það hefur að hún geti farið í útlutning og er alltaf ensku í pökkunum. Við höfum ekki sýnt í að þó, það er bara verkefni sem býður. Móður mín fór að prófa að búa til smyrsl á eldavélinni heima og hérna bróður mín sem er nú dýralæknir var innviklaður í það og þetta var nú fyrst og fyrst hugsað þá sem múkk áburður á hesta.
Og svo byrjaði þessi bolti að rúlla og það fór fólk að prófa þessi smyrsl. Þetta gaf mjög góða raun í múkkinu. Og það var svona hvatning að hérna, fólk sem var að prófa þetta var ánægt. Fólk með allskins húðvandamál og sár. Nú við komum þá inn í þetta rauninni við Sólborg á því þeim tímapunkti og sækjum fyrst styrk til framleiðnisjóðs til þess að þróa þetta aðeins áfram. Fengum þar smá styrk. Síðan má segja það að þegar við sækjum til tækniþróunarsjóðs og förum í samstarf við Matís að þá hafi við svona virkilega eitthvað farið að gerast. Og hérna, þá fórum við að þróa miklu meira þetta vinnsluferli og hérna, hvernig við hreinsuðum fituna og hvernig við unnum með jurtirnar. Og nú til að gera langa sögu stutta þá höfum við unnið með Matís í 2 ár. Nú staðan sem sagt hann í dag að við erum að bæta aðstöðuna í kringu fitu vinnsluna hérna heima og jurtavinnsluna en við sjáum alveg þann þátt sjálf. Þessi gangi þarna í rauninni maginn. Þarna að sem sagt niðurbrotið sér stað með enzímónum og þarna aðstæður eins og í maginn. Og svo fer þetta hérna í þessar síjur hér. Sem við getur eiginlega ímyndaðar að sé eins og þarmaveggurinn því að það sem maður kemst sem sagt í gegnum síðuna það bara eins og það sem kemst í gegnum þarmaveggin og annars skilast út. Við í rauninni hermum eftir bara því sem gerist í meltingaveginum á okkur. Við sem sagt byrjum á því að einangra próteinin úr sem sagt við erum að nota afskurð sem að fellur til á hérna snyrtilínu í landveislunni hjá Fisk Seafood. Og þessi afskurður, hann sem sagt hann inniheldur bein og roð og ýmislegt annað heldur bara hreint prótein. Og við sem sagt beitum ákveðinni tækni til þess að einangra próteinið úr þessum afskurði. Við stefnum að því að fara með 3 vörutegundir á markað. Fyrsta er hreint prótein, þar sem við erum bara með hreint þorskprótein í hylkinu. Og síðan erum við aðra vörutegund sem að við köllum létt. Þar sem, það sem við erum með blöndu af fiskpróteini og trefjum og krómi og sú blanda á að hjálpa til við þyngdastjórnum. Og síðan erum við með 3. blönduna sem heitir liðir og sú blanda á að draga úr bólgum og verkjum í liðum. Og Sólborg Una Pólsdóttir hjá Gandhi. Þeir eru velkomin til okkar. Unnur, hvernig leist þér á myndskeiðið hjá Gandhi og verkefni þeirra? Bara virkilega vel. Mér varst hérna áhægt að sjá að þetta er svona vörulína sem við þróast frá í rauninni bara einni hugmynd. Þegar ég skildi þér rétt, ég byrjaði með bara þetta húnkápurinn fyrir hesta. Svo er þetta þróast yfir í eitthvað miklu fjölbreyttara. Það sem er mjög líka skemmtilegt við þetta er hversu af hvað mikil skynsemi þegar við nálgast verkefni. Ég var hrifin að því að sjá líka allt þetta samstarf sem ég hafi farið út í eins og til dæmis við varðandi hönnunum á logoan ykkar og þetta finnst mér eftir rauninni styrkja sögun ykkar sem er svo sterk líka fyrir. Þessi svona, þetta var til að í eldhúspottinum hjá gömlu konur og bænum og svo þetta handtíndar íslenska jurtir og þannig að þetta gerir vörumerki svo mikil sterkara fyrir vikið. Já, mjög hrifin af þessu. Já, ég alveg sammála. Ég búin að vera að fylgjast með þeim og fengi að kíkja einmitt inn í vinsluna hjá þeim svona það ótrúlega spennandi allt og gaman að sjá hvernig svona hliðarafur í raun og veru og svona þetta svona íslenska að nýta það sem að í raun og veru tellur til og hvað það svona kveikir eitthvað svona sem að verður svo og fólk sér möguleikana einhvern veginn frá einhvern veginn úr vinslunni bara á því fláningunni og það alveg frábært. Og bara einmitt frábært hvað eru búin að taka saman mikið skynsinni. Og svo bara hvað er svo næst hvernig sjáu þetta svo fyrir ykkur svo? Eftir 2 eða eftir? Já. 10. Og hvernig segja við séu komin á tímabilið sem við erum að reyna fyrir okkur að marka sér þetta. Virkilega, að sjá hvort þetta seljist. Og framhaldið náttúrulega við munum spá í framtíðina út frá því hvernig það gengur. En við erum fullt af hugmyndum. Þeir eru mjög skemmtilegt hráefni sem hægt að gera miklu meira við. Og vörulína til dæmis fyrir hestan, hún getur miklu stærri.
en og okkur líka til þess að finna leið til þess að nýta skrokkana. Og hún hefur verið í samvinnu við dýragóts, þannig við að prófa það. Já, bara við dýrafóður eða eitthvað svona sér. Já, þannig að við, sko, draumur væri að geta fullnýtt allt saman. Það var þetta bæði umhversvæmt, en það eins og þú segir, þetta líka svona kvotbóndin í okkur. Þetta, þetta mikið trend í dag og hérna, en ég held innur beinni þá þetta kvotbóndin. Við viljum nýta allt sem við erum að gamla íslenska nýttin. Jú, ég held það. Og það vill til að það er svona, hérna, er inn í dag, eins og maður segja, að hérna, svona vera að nýta það sem til fellur. Já, og umhversvæmt. Já. Ég hérna, ég á eftir einu að, sko, þið hefur talað að þið voru að gera samning við markaðsfyrirtækjum og hvað koma vörun á framfæri. Við rættum það mitt að það er svona kannski eitt af því sem frumkvöðlur oft flösk á, en ég hefur ánægð að sjá að þið eru að fá aðstoð við það. En hvernig kom það til? Já, sko, við erum náttúrulega að selja snyrtivörur í með og hérna, þá erum við komast inn í apotek og marga verslunum út um allt land. Og það bara heilmikið mál, við getum ekki staðið því að keyra hringinn hérna framkvæmstunum ári og allra kvæmstvöld sé í hillofum og þess vegna. Þannig við urðum bara að leta okkur alltaf. Þannig að þetta þá meira dreifingur en nú eru heldur en kannski markaðsetning og sala eða bæði? Bæði, þetta er líka, hérna, við sögum, það vill svo skemmtilega til að við sömdu við saman við það. Já, það er gábætt. Er það verið einhver reynsla á þetta? Nei, við rétt að byrja, sko. Já, það er spennandi að fylgjast með þessu. Þetta geti verið eitthvað sem að önnur frumkvöla fyrirtæki geti nýtt sér þessi reynsla sem þið fáið af þessu, þessar nálgum, sko. Já. Algjörlega. Hefur eitthvað, hafið eitthvað leitað eftir einhverja samstarfi eitthvað svona út fyrir héraðið því að alltaf verið hérna duglega að leita einhverja að aðrum hérna innan héraðs og á Norðurlandi en hafið eitthvað leitað meira eitthvað suður eða svoleiðs í sambandi við þróun eða já, það er bara sambandi við vöruþróun eða já, við náttúrulega vorum í samstarfi Matís og hérna og þeir voru náttúrulega komin flestir suður sem voru að sýna þessu þannig við vorum komin að það til þanga sko þannig já og hérna hönnurinn okkar kemur bakleiði þannig við vorum ekki bara innan hér sko Eitt af tækifærunum sem nefnduð í þettum, það er útflutningur og hreinni Nikolíu. Hún er alltaf mjög mikið notuð í allski snyrtur, sápur og ýmislegt. Er þið eitthvað farin að dreifa fyrir ykkur með það? Eða? Nei, við viltum fiskja á þessu smá tíma núna, þessum vörum sem við þeir að koma með, en það er klárlega það sem við þyrftum að skoða. Þá getum við líka bara að selja svo mikið mat. Hversu mikið fellur til? Hversu mikið getið framleitt af olíu? Við getum örgulega, sko, ég veit ekki hvað ég segja, við erum ekki margt þetta kíló fyrir kíló, en ég myndi að við getum sex fata. Já. Og þannig að það ekki verið mjög til staðar. Já, algjörlega. Þá erum við bara að tala okkar verkun, svo við tengum frá annari verkun, þá myndi það auka stenda með það. Þannig að klárlega er mjög tækvað þetta. Hvernig sérðu fyrir þér, sko, hvað ertu með marga spörlandi? Innan fyrirtækisins og í hérna. Við erum náttúrulega, það sem okkur fannst líka spennandi hugmynd, af því þetta er svona allt þegar bundin vinna hjá okkur. Til og með er mjög mikið að gera, við erum með, við segjum með 12-13 starfsmenn að grunna. Svo dettur það niður á sumri og þarna sáðu tækjavættist geta dreift álæginu. Nýtt og betur raun og veru svona heilsársstarfsfólk. Já, en við erum kannski ekki alveg komin að þann stað núna. En hérna, klárlega er það sem við erum að stefna. Það nýtum við betur starfskvölda. Það er á skilaverkunni sem hún tengtir. Já, skilaverkunni, við tengtum út starfskvöldum. Hvað í þessari vöktar hefur fundist erfiðast? Það voru reglugerðnar. Já. Klárlega. Af því að hérna, bara Íslendingar eru ekki komin nógu langt í að vita hvað ég að gera. Við samþykjum við bara löggjafinn, en erum kannski ekki komin með hvað sé ég, úrlausnirnar. Hvernig við eigum að vinna eftir löggjöfinni. Já, ég skil. Það var klárlega erfiðast. Svo náttúrulega líka þetta að markaðurinn er svo lítill á Íslandi. Hann er pínu lítill. En á móti kemur þá er hann líka svona ágætis skrifumarkaður fyrir þá næstu skref út fyrir landsteina. Þannig að það er líka svona þægilegt að prófa sig áfram og Já. Svo er miklu stærri marka að handaði hafi. Já, auðvitað. Og
mjög öðvult ykkur að kanna því. Akkurat, já. Við höfum gert það eins. Nei, jú, það skal. Hvernig fannst þér hérna æsbrotir? Æsbrotir er náttúrulega alveg ótrúlegt fyrirtæki og maður er náttúrulega búin að hérna, vera svona hérna, að fylgjast með þeim og hérna, náttúrulega algjörlega fyrirtæki drifið af rannsóknum og þróun og bara vísindamenn sem standa þarna í blóttufylkingar og hérna, hafa reyðlega og þetta er mjög fjárfrekt verkefni hérna, og bara æðislegt að sjá að hillir undir sko, fullbúna vöru þarna bara hvað á hverju, mér finnst það alveg ótrúlega spennandi og hérna, og það eru raun og verið þið, hérna, kannski eruð á svipum staðar, hérna, að finna sölukanalana og markasetninguna og einhvern svona, hérna, það sem maður tilbúin að fara út á markaðan og selja virkilega vöruna og hérna, það var svona það sem maður vildi fá að vita hvernig, og hvort að við erum búin að tækla það, hvernig, hérna, já. Það er komið breyninga, eða sögulega breyninga. Það er fyrirtæki Reykjavík sem heitir Æsker, sem ætlar að drefa þessu fyrir okkur. Og hún sem sagt kom til okkar fyrir ári síðan. Hún fétti á okkur, hvort það væri gegnum blaðið, talið eða hvað í nöndi eða hvernig það var. En hún sem sagt, henni fannst þetta svo spennandi, en hún kom og í rauninni auðvist til þess að taka þetta áfram við okkur. Og það var náttúrulega þýlít bara fyrir okkur svona, að fá þetta bústi. Þannig að hérna, já, bara jákvætt að einhver skil, eða hún skildi góma til okkar og svona hafa trú á sig. Mjög okkur. Já. Ég líka, eins og lögnefndi áhverandi Ganda, það sem er svona kannski sérstæð, bergja þessar verkefni er þessi nýting á afurum sem annars yrðu bara fleikt. Þannig að það kemur líka inn í þessi nýtni og umhverfshugsun og það sem það er verið að búa til verðmæti úr. En indar þessu ekki fleikt, þetta fer í minkafóður. Já, þetta er verðmætari. Já, notuðu til manneldi. Til manneldi, þannig að svona okkar svona hugsjón er í rauninni að þú veist allur fiskur sem veitur að hann nýtist 100% til manneldi. Alveg eins og var hann nefnilega varandi mikið. Ég líka sérstaklega hérna þessu að því að þetta er innanborðs hjá ykkur er sko mikið af sko mjög vel menntu fólki, menntaðar unga konur og það eru störf fyrir þennan hóp sem er kannski hvað erfiðast að finna fyrir þessi, út á landi. Það er sérstaklega ámægilegt líka. Það er eitt sem ég velti fyrir mér að þú talaðir í þættunum að þú sagði fyrir þér eftir 10 ára þá var þetta kannski 15-20 starfsmenn og hérna ég velti fyrir mér sko, er ekki hægt að hugsa þetta ennþá stærðið heldur það? Jú, eflaust, þetta er bara í augnablikinu kostnaðinu svo rosa. Já. En ég var alveg bara, þú veist, hvort ég hef með þess að sagt á mikið. En í svona þróun náttúrulega það er bara gengvæðanlegu kostnaðar núna í þessari markaðsetningu núna á loka metrónum að koma þessu íti svona á markaðina. Þetta er bara útgjöld. Jú, öruglega, og bæði sérhæð störf og svo náttúrulega inn í versmiðinni. Já, þá kannski verður þetta, kemst þetta í einhver ákveðna rútínu og þá kannski svona minna sérhæft, en jú, það má bara vel vera að þetta verði ennþá meira. Sko, þið hefur verið að taka áskurinn þá bara alveg glænýjan og vinnan, en sko, er hillir undir þann möguleika að sé þetta fristan og vinnan svo, sem sagt, bara þýðan upp og vinnan svo eftir það? Sko, í augnablikinu gætu við í raun annað því að vinna allan þennan afskur sem verið að myndast inn í vinnslunni. En við, náttúrulega, það er verið að frista afskur á fristinskipum öllum allt land og við erum á Fisk Seafood, móðurfélagið okkar, að þeir eru að gera út einn fristatogara og við náttúrulega vonast þess að geta unnið afskur á honum líka í framtíðinni og fengið þá afskur annað stað því að lykillinn í því að það sé hægt að bjóða fiskprótein til manneldis er ferskleikir hráefnis. Já, akkúrat. Það er algjör lykill. Eru þið þá í raun og veru að taka allt úr vinnslunni núna nei, og vinna það? Nei. Þannig að skólunarmöguleikarnir eru... Já, þið eru algjörlega til hann. Þannig að við erum bara núna sem sagt, við erum að undirbúa markaðsetninguna sem verður í janúar. Og hérna, og þá bara ætlum við að gera eins og Sólborgur þau eru að gera svona nota íslenska markaðinn sem svona pröfumarkað, já, og svo náttúrulega stefnum við útflutningi, það er mjög klárlega. Eruð þið á farin að hugsa fyrir hönnun á umbúðum svoleiðis fyrir erlenda markað og...? Nei, bara fyrir íslenska markaðinn.
en við höfum allan tíman haft erlenda markaði með. Þannig að þetta hérna, vörulínan mun, sko, þetta alþjóðlegt nafn sem að kemur til með að vera á vörulínunni. Þannig að, og svona útlitið það að hugsa með tilliti til, þú veist, Ísland og þá það útlitið. Er þið með einhver þá okkur markaðsfyrirtæki eða auðlýsingastofu sem eru að vinna það fyrir? Já, við fengum auðlýsingastofu í Reykjavík, íslenska auðlýsingastofu. Hún búin að vera með okkur núna í eitt ár. Já, og já, við leitum út fyrir hér að með það, þetta er bara, við erum ekki sérfræðingar öllu. Nei, þannig að við höfum aftur sér því. Já, þannig að við höfum fengið í þessi sölu og markaðsmál, þegar við fengið fólk með okkur sem er að vinna einhvers í því og svo náttúrulega í rannsóknum höfum við verið að vinna með Matís mjög mikið. Já. Þið hafa verið duglega að segja ykkur fjármagnur einu við í þessu sjóði eins og Tenngrónusjóð og AFS og SMF. Þannig að við höfum verið að fá úr þessum sjóðum þess að standa undir rannsóknum og ástæða. Þetta verkefni sýnir sko líka hvað eljan og þolið skiptir miklu máli því að þetta er langlöp og í rauninni þitt verkefni líka sko að það er gríðilegt úthald til þess að standa í svona þróun. Já, og þetta fyrirtæki rauninni búin að vera til síðan 2005. Akkurat. Og þetta var svona svolítið spurning bara, þú veist, hvenær er svona komið það, eða sko við getum verið í rannsóknum og þróun endalaust og við ætlum okkur að vera endalaust í rannsóknum og þróun, en hvenær er hérna bara punkturinn út á markaðinn með þetta, þú veist, og því að, þú veist, einhvern tíma þurfum við að taka það skref og það svona, sem vísindar var, er það svolítið svona, maður vill alltaf hafa allt svo alveg bara, þú veist, allt bara svona nelt í bak og fyrir, sko, en maður þarf svolítið svona, já, kjark og það bara ok, prúfum. Já, stundum það bara að stökkva. Já, stundum það aðeins og bara, já, og við náttúrulega erum, þú veist, komið svo mikið inn í iðnaðan í rauninni, sko, líka, þú veist, við náttúrulega erum svona, svo tengd fisk sífút og svona, að þetta er líka svona svolítið bara, já, fá mikið stuðning frá þeim bara, þú veist, láta að vaða sem þú. Það voru ómyndarlega stuðningur að hafa að sterka bakhjörni eins og virk sem við þessi við svona. Það er náttúrulega bara ómyndarlegt. En það er náttúrulega, minnst líka svo áhugaverður þessi vingill, ég mynd upp á þessa, alla þessa sjálfbarni hugsun, þessa grænu hugsun og því erum við svo, þú erum svo ótrúlega flotta sögu sem við getum notað til þess að selja vöruna út á markaðnum og náttúrulega þetta harmonerar við svo margt sem er í gangi, það á að vera svo auðvelt að selja þetta og mér erum þetta einhvern veginn, hérna, já, svo spennandi af þeim sögum, sko. Já. Bæði allt þetta græna og hérna, að fara vel með náttúruna og hérna, nýta náttúrulega hráefnið og það allt og svo náttúrulega þessa heilsubylgju og það allt sem hefur verið hérna, og við erum að líta okkur sko, til dæmis þetta hráefnið er allt ef veiðarnar á þorskinn veru semst vottar, þetta er semst sjálfbara veiðar og þetta hann er all, hann er semst með Reykjavík vottorð þannig við vitum í rauninni hvað þorskurinn er veiddur sem nýtur þeir síðan í sem sendu eftir og síðan á móti hjálpa þetta allt fisk sífúd líka í sínu söluferli að vera með þú veist, fyrirtæki sem er sem sagt að rannsaka og þróa þetta og við erum alltaf að við til dæmis tókum mjög virkan þátt og erum að taka mjög virkan þátt í þessu hérna þessari breytingu á málmi að koma þessu yfir í sem sagt ofurkæli setja einan ofurkæli búnað um borð og síðan þú veist þá geta þeir sagt í sinni sögu að við erum hérna þú veist við erum virkilega að hugsa um þetta hráefni sem við erum að setja út á markaðinn að þetta sé gott hráefni og þú veist, það er alveg hugsað frá veiðum í rauninni bara út á markaðinn. Þú veist, þannig að þú veist, þetta er líka bara allt við þessu augaferlið er rauninni verið allt alveg frá því bara hvað er ákveðið, hvað má mikið veiða og þangu til að varinni komið bara inn á borð til neytandans. Já. Þannig það er virkilega áhugavert. Það er líka spennandi fyrst með þessi svona klasavinna sem hefur greinlega verið í gangi. Það verður svo mikil gerjun þeirra og það er nefnilega líka oft sem að sko, frumkvöldlega reka sig á, hann stendur svo oft svo einn. Það er ómetalegt að hafa stuðning þó að sé sko ekki kannski endilega þínur eigin starfsmenn en þá er svona ákveðin gerjun í svona samfélagi í gangi. Já, það er mikil umræða bara í kaffistofu í verinu. Við erum búin að vera þarna síðan 2007 og við erum búin að vera til síðan 2004 eða 2005. Þannig að þetta er svona, já, og Matís er þarna og Háskólinn á Hólum og þannig að þetta er svona, það er gott að vera þarna. Æðislegt. Já, þetta er mjög áhugavert og eitthvað fleira svona sem að? Ég er bara, hérna, bara veljaðar áfram, ég er bara búið ótrúlega gaman að, hérna, að fylgist með þessu og bara vonandi sjáum við bara ennþá frekari þróun
og konur í forsvari fyrir hérna stór fyrirtæki í þessum bransa, heilsu og hérna og snyrti bransa. Ja, í Skagafirði. Spurning. Virkilega áhugaverð verkefni bæði og forvitnilegt að fylgjast með í framhaldinu. Já. Hérna bara bestu þakkir fyrir komuna og þáttökuna. Og hérna Sólveig Olga frá SSMA þar að færa eitthvað blóm líka. Já, bara vonandi hérna gengur ykkur áfram vel í framtíðinni og hérna og já, þetta hefur gagnast ykkur þessi þáttaka í þessum þáttum. Við viljum þá að lokum þakka öllum þáttakendurum og forsvarsmönnum þessara verkefna og við fengjum skoðum þökkum Árna Gunnarssyni fyrir frábært samstarf á hans mönnum og sérstaklega þökkum við þeim Laufey og Unni Valbergu fyrir að vera með okkur í dag. Takk fyrir að það er frábært að fá að vera með. Og áhorfendum að sjálfsögðu fyrir samfélgina. Gleðileg aðventu.